Fayda. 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 Lau. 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 13. 13. 13. 13. Hitastig. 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 Nótt. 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 Láta. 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 Uppgötva. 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 Ráðgáta. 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 Hrista. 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 Hálsi. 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 Fæða. Fæða. Lá. Lá. 13. 13. Hitastig. Hitastig. Nótt. Nótt. Láta. Láta. Uppgötva. Uppgötva. Ráðgáta. Ráðgáta. Hrista. Hrista. Hálsi. Hálsi. Korn. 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 Ótrúlegt. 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 Sifjaður. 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 Ita. Ita. Ita.
Itta. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Skrifstofa. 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 Heil. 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 Snjallt. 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 Undarlegt. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Kort. Kort. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Sifjaður. Sifjaður. Íta. Íta. Á meðan. Á meðan. Skrifstofa. Skrifstofa. Heil. Heil. Snjallt. Snjallt. Undarlegt. Undarlegt. Í kvöld. Í kvöld. Hjarta. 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 Veður. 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 Leyndarmál. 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 Við. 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 Sjá. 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 Hætt. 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 Fættur. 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 Atburður. Atburður.
Atburður. Atburður. Vekkur. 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 Fáir. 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 Hjarta. Hjarta. Veður. Veður. Leyndarmál. Leyndarmál. Þið. Þið. Sjá. Sjá. Hætt. Hætt. Fættur. Fættur. Atburður. Atburður. Vekkur. Vekkur. Fáir. Fáir. Framundan. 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 Spurning. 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 Dreki. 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 Staður. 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 Hlýða. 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 Banani. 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 Leiðtogi. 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 Eiga. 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 Gott. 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 Lif. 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 Framundan. Framundan. Spurning. Spurning. Dreki.
Dreki. Staður. Staður. Hlíða. Hlíða. Banani. Banani. Leiðtogi. Leiðtogi. Eiga. Eiga. Gott. Gott. Lif. Lif. Hiti. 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 Viltur. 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 Kvísla. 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 Aðal. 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 Skáp. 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 Náttúran. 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 Snofi. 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 Leikstjóri. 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 Neitt. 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 Einmana. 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 Hiti. Hiti. Viltur. Viltur. Kvísla. Kvísla. Aðal. Aðal. Skáp. Skáp. Náttúran. Náttúran. Snofi. Snofi. Leikstjóri. Leikstjóri. Neitt. Neitt. Einmana. Einmana.
Hugrakkur. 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 Borga. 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 Smáralind. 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 Hlaupandi. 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 Clark. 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 Adle. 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 Lika. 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 Hlusta. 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 Tungl. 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 Borg. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Borga. Borga. Smáralind. Smáralind. Hlaupandi. Hlaupandi. Clark. Clark. Adle. Adle. Lika. Lika. Hlusta. Hlusta. Tungl. Tungl. Borg. Borg. Þoka. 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 Fein. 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 Kalt. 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 Halda. Halda. Halda.
Halta. Plast. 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 Hoppa. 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 Leikari. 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 Gerast. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Ódýr. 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 Þoka. Þoka. Þegin. Þegin. Kalt. Kalt. Halda. Halda. Plast. Plast. Hoppa. Hoppa. Leikari. Leikari. Gerast. Gerast. Flýttu þér. Flýttu þér. Ódýr. Ódýr. Sérstakt. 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 Lexia. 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 Picca. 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 Engin. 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 Sápu. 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 Engill. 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 Benda. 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 Virðast. Virðast.
Virðast. Virðast. Rafræn. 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 Stærð. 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 Sérstakt. Sérstakt. Lexía. Lexía. Byggja. Byggja. Engin. Engin. Sápu. Sápu. Engill. Engill. Benda. Benda. Virðast. Virðast. Rafræn. Rafræn. Stærð. Stærð. Stoltur. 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 Verslun. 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 Vara. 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 Skoðun. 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 Án. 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 Ferð. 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 Hundur. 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 Höfuðborg. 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 Sterkur. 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 Þurrt. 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 Stoltur. Stoltur. Verslun. Verslun. Vara.
Vara. Skoðun. Skoðun. Án. Án. Ferð. Ferð. Hundur. Hundur. Höfuðborg. Höfuðborg. Sterkur. Sterkur. Þurrt. Þurrt. Skál. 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 Selja. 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 Annar. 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 Ljós. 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 Rafmagns. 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 Jörð. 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 Sjálfboðaliði. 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 Allir. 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 Vísindi. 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 Hjálm. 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 Skál. Skál. Selja. Selja. Annar. Annar. Ljós. Ljós. Rafmagns. Rafmagns. Jörð. Jörð. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Allir. Allir. Vísindi. Vísindi. Hjálm. Hjálm.
Leven. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Umönnun. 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 Skíði. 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 Dagatal. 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 Miðja. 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 Takk. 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 Hringrás. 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 Eldur. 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 Vinsæll. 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 Levun. Levun. Benda til. Benda til. Umönnun. Umönnun. Skíði. Skíði. Dagatal. Dagatal. Miðja. Miðja. Takk. Takk. Hringrás. Hringrás. Eldur. Eldur. Vinsæll. Vinsæll. Þú. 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 Einfalt. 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 Fyndið. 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 Upp. Upp. Upp.
Upp. Uppáhalds. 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 Kjóll. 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 Fella. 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 Kirkja. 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 Menga. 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 Hallo. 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 Þú. Þú. Einfalt. Einfalt. Fyndið. Fyndið. Upp. Upp. Uppáhalds. Uppáhalds. Kjóll. Kjóll. Fella. Fella. Kirkja. Kirkja. Menga. Menga. Halló. Halló. Gröf. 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 Tengja. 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 Fullur. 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 Frægur. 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 Heilbrigt. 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 Klassískur. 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 Forritari. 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 Virkni. Virkni.
Birkni. Birkni. Brút. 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 Fátækur. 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 Gröf. Gröf. Tengja. Tengja. Fullur. Fullur. Frægur. Frægur. Heilbrigt. Heilbrigt. Klassískur. Klassískur. Forritari. Forritari. Virkni. Virkni. Brút. Brút. Fátækur. Fátækur. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Skæri. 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 Ásamt. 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 Vinstri. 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 Langt. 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 Guð. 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 Internetið. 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 Ofbeldi. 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 Herra. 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 Hættulegt. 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 Slaka á. Slaka á. Skæri. Skæri. Ásamt.
Ásamt. Vinstri. Vinstri. Langt. Langt. Guð. Guð. Internetið. Internetið. Ofbeldi. Ofbeldi. Herra. Herra. Hættulegt. Hættulegt. Flugdreka. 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 Bjóða. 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 Hált. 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 Leikfang. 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 Blæs. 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 Vondur. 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 Móðir. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Próf. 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 Vera. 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 Flugdreka. Flugdreka. Bjóða. Bjóða. Hált. Hált. Leikfang. Leikfang. Blæs. Blæs. Vondur. Vondur. Móðir. Móðir. Nú þegar. Nú þegar. Próf. Próf. Vera. Vera.
Tre. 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 Eigandi. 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 Brenna. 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 Fara. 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 Senta. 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 Muna. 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 Fótur. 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 Samskipti. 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 Hala. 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 Tre. Tre. Eigandi. Eigandi. Brenna. Brenna. Fara. Fara. Senda. Senda. Muna. Muna. Fótur. Fótur. Samskipti. Samskipti. Hala. Hala. Sapna. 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 Rætt. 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 Mikilvægt. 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 Heyra. Heyra. Heyra.
Heyra. Ferst. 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 I. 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 Hvernig? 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 Kalkútt. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Umdæmi. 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 Sapna. Sapna. Hratt. Hratt. Mikilvægt. Mikilvægt. Heyra. Heyra. Ferst. Ferst. Í. Í. Hvernig. Hvernig. Kalkútt. Kalkútt. Finna upp. Finna upp. Umdæmi. Umdæmi. Réttgirningur. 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 Saman. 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 Sár. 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 Klippingu. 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 Ökumaður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hunang. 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 Vinnur. Vinnur.
Vinnur. Vinnur. Sólskin. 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 Leið. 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 Réttgirningur. Réttgirningur. Saman. Saman. Sár. Sár. Klippingu. Klippingu. Ökumaður. Ökumaður. Í gegnum. Í gegnum. Hunang. Hunang. Vinnur. Vinnur. Sólskin. Sólskin. Leið. Leið. Framtíð. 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 Kona. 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 Velkomin. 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 Eia. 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 Járnbraut. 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 Hægur. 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 Yndislegt. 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 Vinna. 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 Staðreynd. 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 Framtíð. Framtíð. Kona. Kona. Velkomin.
Velkommen. Eia. Eia. Járnbraut. Járnbraut. Hægur. Hægur. Yndislegt. Yndislegt. Vinna. Vinna. Staðreynd. Staðreynd. Hreinsa. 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 Dropi. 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 Björt. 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 Duglegir. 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 Frí. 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 Hestur. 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 Bekknum. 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 Þjónusta. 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 Meðan. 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 Fljótur. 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 Hreinsa. Hreinsa. Dropi. Dropi. Björt. Björt. Duglegir. Duglegir. Frí. Frí. Hestur. Hestur. Bekknum. Bekknum. Þjónusta. Þjónusta. Meðan. Meðan. Fljótur. Fljótur.
Beint. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Dýrst. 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 Hækkaði. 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 Elda. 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 Kasta. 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 Gleyma. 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 Pólu. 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 Verða. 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 Beint. Beint. Draga frá. Draga frá. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Dýrst. Dýrst. Hækkaði. Hækkaði. Elda. Elda. Kasta. Kasta. Gleyma. Gleyma. Pólu. Pólu. Verða. Verða. Athuga. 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 Drottning. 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 Himinn. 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 Drykkur. Drykkur. Drykkur.
Drykkur. Mjúkt. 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 Koma. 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 Miða. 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 Nafn. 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 Tannlæknir. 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 Skýjað. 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 Athuga. Athuga. Drottning. Drottning. Himinn. Himinn. Drykkur. Drykkur. Mjúkt. Mjúkt. Koma. Koma. Miða. Miða. Nafn. Nafn. Tannlæknir. Tannlæknir. Skýjað. Skýjað. Málið. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Horn. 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 Sammála. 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 Súpa. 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 Klúpurinn. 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 Listamaður. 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 Kynna. Kynna.
Kynna. Kynna. Munur. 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 Upplýsingar. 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 Málið. Málið. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Horn. Horn. Sammála. Sammála. Súpa. Súpa. Klúpurinn. Klúpurinn. Listamaður. Listamaður. Kynna. Kynna. Munur. Munur. Upplýsingar. Upplýsingar. Frá. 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 Skaða. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Stað. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ungfrú. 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 Bardagamaður. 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 Póstur. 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 Smellur. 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 Breyting. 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 Frá. Frá. Skaða. Skaða. Vekja hrifningu.
Vekja hrifningu. Stað. Stað. Hér að framan. Hér að framan. Ungfrú. Ungfrú. Bardagamaður. Bardagamaður. Póstur. Póstur. Smellur. Smellur. Breyting. Breyting. Flugvél. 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 Bolti. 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 Ég. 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 Ráðlerkja. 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 Peninga. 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 Markaður. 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 Hvítur. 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 Prósent. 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 Kaka. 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 Ökutæki. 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 Flugvél. Flugvél. Bolti. Bolti. Ég. Ég. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Peninga. Peninga. Markaður. Markaður. Hvítur. Hvítur. Prósent. Prósent. Kaka. Kaka. Ökutæki. Ökutæki.
Betla. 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 Ennþá. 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 Rannsók. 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 Röð. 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 Klárt. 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 Bróðir. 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 Veiði. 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 Búðareigandi. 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 Vægt. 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 Vísindamaður. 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 Betla. Betla. Ennþá. Ennþá. Rannsók. Rannsók. Röð. Röð. Klárt. Klárt. Bróðir. Bróðir. Veiði. Veiði. Búðareigandi. Búðareigandi. Vægt. Vægt. Vísindamaður. Vísindamaður. Sjón. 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 Setja. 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 Til. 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 Myrkur. Myrkur. Myrkur.
Myrkur. Rúta. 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 Góður. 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 Máltíð. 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 Grípa. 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 Karlkins. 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 Heilsa. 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 Sjón. Sjón. Setja. Setja. Til. Til. Myrkur. Myrkur. Rúta. Rúta. Góður. Góður. Máltíð. Máltíð. Grípa. Grípa. Karlkins. Karlkins. Heilsa. Heilsa. Venjulega. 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 Hæ. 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 Stór. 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 Mála. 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 Þjótt. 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 Bygging. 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 Passa. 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 Umferð. Umferð.
Umferð. Umferð. Gult. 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 Venjulega. Venjulega. Hæ. Hæ. Stór. Stór. Mála. Mála. Þjótt. Þjótt. Bygging. Bygging. Passa. Passa. Umferð. Umferð. Gult. Gult. Dýr. Dýr. Snjókarl. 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 Þóku. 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 Lögfræðingur. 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 Flugmaður. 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 Reykur. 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 Æðislegt. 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 Miði. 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 Vel. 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 Nýtt. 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 Trúa. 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 Snjókarl. Snjókarl. Þóku. Þóku. Lögfræðingur.
Lögfræðingur. Flugmaður. Flugmaður. Reykur. Reykur. Æðislegt. Æðislegt. Miði. Miði. Vel. Vel. Nýtt. Nýtt. Trúa. Trúa. Gott. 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 Skýrsla. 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 Hávaði. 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 Sögulega. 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 Bókasafn. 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 Og. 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 Tapa. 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 Stemma. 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 Ferðast. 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 Borð. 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 Gott. Gott. Skýrsla. Skýrsla. Hávaði. Hávaði. Sögulega. Sögulega. Bókasafn. Bókasafn. Og. Og. Tapa. Tapa. Stemma. Stemma. Ferðast. Ferðast. Borð. Borð.
Leita. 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 Úti. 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 Erfitt. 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 Leika. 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 Sólríka. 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 Planta. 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 Asia. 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 Sjónauki. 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 Finnst. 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 Hrísgrjón. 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 Leita. Leita. Úti. Úti. Erfitt. Erfitt. Leika. Leika. Sólríka. Sólríka. Planta. Planta. Asia. Asia. Sjónauki. Sjónauki. Finnst. Finnst. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Forseti. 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 Skilaboð. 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 Hermaður. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að.
Vegna þess að. Gráta. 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 Reikistjarna. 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 Veikur. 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 Bardagi. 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 Virðingu. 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 Rúm. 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 Forseti. Forseti. Skilaboð. Skilaboð. Hermaður. Hermaður. Vegna þess að. Vegna þess að. Gráta. Gráta. Reikistjarna. Reikistjarna. Veikur. Veikur. Bardagi. Bardagi. Virðingu. Virðingu. Rúm. Rúm. Efni. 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 Heiðarlegur. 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 Tannpína. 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 Alvöru. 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 Ský. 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 Morgun. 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 Snjór. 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 Mistakast. Mistakast.
Mistakast. Mistakast. Para. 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 Fljóta. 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 Efni. Efni. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Tannpína. Tannpína. Alvöru. Alvöru. Ský. Ský. Morgun. Morgun. Snjór. Snjór. Mistakast. Mistakast. Para. Para. Fljóta. Fljóta. Áfall. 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 Blokk. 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 Hérna. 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 Flytja. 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 Fortíð. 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 Ríkur. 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 Annar. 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 Afsökun. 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 Ljóð. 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 Umhverfi. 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 Áfall. Áfall. Blokk. Blokk. Hérna.
Hérna. Flytja. Flytja. Fortíð. Fortíð. Ríkur. Ríkur. Annar. Annar. Afsökun. Afsökun. Ljóð. Ljóð. Umhverfi. Umhverfi. Fast. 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 Lána. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ástæða. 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 Þörf. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Viðskipti. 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 Verkfræðingur. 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 Forrit. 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 Fyrir. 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 Fast. Fast. Lána. Lána. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ástæða. Ástæða. Þörf. Þörf. Fara framhjá. Fara framhjá. Viðskipti. Viðskipti. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Forrit. Forrit. Fyrir. Fyrir.
Teiknimynd. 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 Rigningarlegt. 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 Veltu. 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 Sína. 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 Dæmi. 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 Örugt. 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 Vegabréf. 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 Síðan. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Hlátur. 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 Teiknimynd. Teiknimynd. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Veltu. Veltu. Sína. Sína. Dæmi. Dæmi. Örugt. Örugt. Vegabréf. Vegabréf. Síðan. Síðan. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Hlátur. Hlátur. Berg. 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 Aftur. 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 Fötu. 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 Vegur. Vegur. Vegur.
Vegur. Blár. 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 Staða. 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 Öryggi. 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 Ná. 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 Póstkort. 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 Skordýr. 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 Berg. Berg. Aftur. Aftur. Fötu. Fötu. Vegur. Vegur. Blár. Blár. Staða. Staða. Öryggi. Öryggi. Ná. Ná. Póstkort. Póstkort. Skordýr. Skordýr. Vista. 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 Markmið. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Fjarverandi. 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 Stundum. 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 Happen. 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 Neither. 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 Heppni. Heppni.
Heppni. Heppni. Erlendum. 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 Hava. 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 Vista. Vista. Markmið. Markmið. Í burtu. Í burtu. Fjarverandi. Fjarverandi. Stundum. Stundum. Heppin. Heppin. Niður. Niður. Heppni. Heppni. Erlendum. Erlendum. Hava. Hava.